Chini boyar sipha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Raja kami o kakha. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. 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 Nograi wngwi kawi phainaino nokphang swnamwi manya. Nograi wngwi kawi phainaino nokphang swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, mothasa wnglai. Belai khe hambai. Tini chwng election campaign Thelakung VC ni under o joto para o chwng guri kha. Puila o chwng Noapitra, Mordong kami o chwng phungo program khailai kha. Boni pore chwng 2 nong colony, 3 nong colony, ADC colony, teibo Gorjon Khola, nini Satrai colony, Thelakung Molsom, Champa Chorma, omo hai khe chwng tabok Seswai kami o sok phai kha. Total 10 ta jaga o, 10 ta para o chwng tini Thelakung ADC village amchai o chwng program khai kha. Joto jaga thango belai ni positive, joto no bubagra ni loge o no loge ronani bagwi ready. Maximum jaga o no birodhi sunno, joto Tipra Motha ni supporter mangno. Chwng chini bubagra ni netritwe, bubagra ni loge rowi chwng bahai khe chini Tiprasa ni odhikar no manai, omo chwng tini joto kami kami o thangwi chwng kok pilai kha. Kok pilai thani chini loge o tongo Soigoria VC ni in charge Sorbo Koloi, nini Thelakung VC ni in charge Gorango Koloi, teibo chini block committee ni president kwnwi ni tongo, TWF ni Jotno Bala Jamatia, Tipra Motha Party ni Subodh Kumar Jamatia, teibo chini YTF ni Vice President Podo Jamatia no khobwi chini YTF, TWF, chini Tipra Motha Party ni warriors rok jotono chini loge rolaiwi chwng joto Thelakung amchaini para o chwng 10 ta jaga o, 10 ta location o program khailaiwi chini bwskangni chongmari o chwng twmani bagwi chini Tipra Motha Party no vote rwwi kwplai khainani nang, twmani chwng bubagra no loge rwani nang, omo hai khe chwng jotono awareness khailai. Sir, pass wngmani pore Tiprasa rokni samung puila tam khlaijaknai? Chwng thangnai o bo chwng pass wngmani pore chini first priority chwng chini Tiprasa ni rights ni bagwi chwng movement khaimani yagulo, boni loge loge o chwng chini healthcare no chwng important rwnai, education no chwng important rwnai, chini rasta ghat hai wngmani no important rwnai, kami amchai o twi ni bebosta rok kwrwi wngmani no chwng teibo joralo fight khainai. Tani hwnkhe bebak no omo chini under o department kwrwi, ADC o department kwrwi, chwng state government ni thani bono pressurize khainani nango. Chwng botrokno pressurize khainai hinkhe chwng teibo strong mangnai, karon Agartala o tongwi borok chini kokno khwnaya. Tabuk ADC dokhol khainai, dokhol khainai hwnwi borok kwbwi kwbwi dokhol khai hinkhe teibo cherya wngnai. Hani bang pass wngmani yagulo chwng tini je guri nailaimani jaga o problem wngmani rokno chwng focus khainai, agi bo focus khaiwi. Haiphano tabuk jodi chwng teisa kwbang khe paimani yagulo chwng teibo dorok khe mane kwrak khe pressurize khai manai hwnwi asa khaiwi, chini bubagra bo teibo strong wngnai hai hwnwi asa khaiwi. Sir, baksa tabuk bo Tiprasa rokno hamjaknai hamjakya, omo onyo party khlai tabuk bo kok sitra sitra sai tongo Maharaja ni against o, aborok tamo sana muchung? Borokno ang kaisa kokno sanani muchugo, nijeni dophano doka rwui, nijeni dophano chajaya wngwi buini dopha bai tabuk bayachari khai tongmani. Bo salsa borok jobab manai je buini bwsa hwnmani buini bwsano wngnai hachi. Nijeni takhuk jeswk phano hai wngthung, bo nijeni takhuk. Bono si jorao chwng loge roni nango, kintu buini takhuk bai tabuk thik ase jora kahani ni position kaha, tabuk nono ador jotno khaiwi kok borom rwui sai tongmani, kintu jephru nini jora hamya wngnai, aphuru nwng nini takhuk, nini Tiprasano nwng hamjaknani badhyo wngnai. Hani bagwi ang borokno sanani muchungo, jora tongsani khasidi, jora tongsani phaidi, chwng kaham khe chini Tiprasani odhikarni bagwi chwng choba khailainai. Hambai.